Уйнап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы. Ай йыры. Яңы йылды көтә әсәй атай, яңы йылды көтә балалар. Күз алдына килтерәйек әле, айык үтһә әгәр байрамдар. Урамдарда йөри кыш бабайлар, танаулары тыгыл һыуыктан. Каргылыу да бигрәк матур икән, чөнки ул да бүген укмаган. Айык атай бүләк хаты алган, шампан шараптары алмаган. Бүләктә шыршы аттына алган, үзе шунда йоклап калмаган. Әсәй турай тәмле салаттарын, ашаһындар тейеп кунактар. Оливьелар ашар өсөн бит ул, йоклар өсөн түгел салаттар. Аптырай бит хатта травматолог, чөнки пациенттар агылмай. Айык булгас быйыл яңы йылдар, һичбер кемдә тайып егылмай. Яңы йылды гаилә менән бергә, бөтәһе лә байрам итәләр. Хатта адагына тиклем улар, президентты тыңлап бөтәләр. Ун көн буе бөтәһе лә айык, күңелле үтә каникулдар. Тәүге эш көненә сыкканда ла, авыртмай гына сыга баштар. Яңы йылдар берәү икәү түгел, яшендәрдәй кәрәк яшнәргә. Шул байрамдың бергә ямен булып, исмәткәлер бәлки исмәткә. Яңы йылдар берәү икәү түгел, яшендәрдәй кәрәк яшнәргә. Шул байрамдың бергә ямен булып, исмәткәлер бәлки исмәткә. Шул байрамның бергә ямен булып, исмәткәлер бәлки исмәткә. Исмәткәлер бәлки исмәткә.